Dai, lasa giocare, Dio. Vai, Sara! Questa l'hai vista sul Casaropoli. Cosa avete visto? Un piede di là, un piede di là, sì. Un piede di là. 16. 17. Ma che va el numero 16, no ghe n'è gnanca el numero 16. Fallo, l'ha fato uno. sono eccellenze, che do di solito combina due, che non faccio il passo in Fatto da qua. Questa è l'Italia del 2014, chiudi la bocca, te darò la scorta. Informazione sempre, non informerà, se ti ascoltano in cuore qualcosa non torna. Bravo! Grazie.